Mwanche omorigereria mbasukane omobe bw'epaara nigo oenekiwe marogoba ya rero ase ensemo ya Daraja Moja ase omochie Bosongo ase ekaunti iga ya Kisii ase egotebekana ng'a nigo egati y'abanto barenge ase egari eyio yasirie oboroso bwaye na konyara koba kekogwa ase chinsemo echio nigo abanto goetania ikomi bagenderete konyora obobwenia ase chinyagitari ao ao ase ekaunti iga kobwatekana nomobasukano oyio omobe omorikito Maureen Siango nigo aikerana ase ensemo eyio na gosangana kirori baria benge ase ayio Ase bateba nigo egari eyio yare korwa ase ensemo ya Kilgoris gocha ase omochie o bosongo, yanyora bakegosiria oboroso ase chinsemo echio na kogwa abwo. Egari eyemo yare korwa ase epaara ya Kilgoris gochia ase ensemo ya Bosongo ime ekaunti ya Kisii nigo yabwateranigwa nomobasukano magega y'ogosiria oboroso. Koreng'ana na kerori nigo baererana goteba nigo egari eyio yasiria oboroso magega y'ogoikia ababiria ekero yachia kogenderera nesabari yenyora yasoire ase esito eyemo y'egetasani ki'amaguta ayio amanyekanete buna Shell Ekio kere ang'e ase neduka eria ya Goodcar, gose ase ensemo eria ya. Naona mahali hiyo gari ya white imefika hapo hapo sasa ndio imekuwa na mbio, lakini mtu huyu driver alijaribu kupiga mahoni hapa hapa chini hakuna mtu alikuwa. Sasa hiyo gari vile imekuja hapo mbio imeingia hapo ndani na speed ingine ya juu sana, lakini ikapata hiyo mlango ilikuwa imefunguka kidogo kidogo. Huyo jamaa huyo jamaa ndiye alipiga hapo kama ingia huko ndani akapata na ile wale upande ya upande ile. Sasa kitu sisi tulishtuka kukimbia, tukaona watu wanatoka ndani wako na mainjari kidogo kidogo. Kuna mzee aliumia hapa, kuna mwingine naye mama mwingine naye alitoka hapo kama ameumia mguu. Kuna watu wameumia by the way. Lakini tena kuna mama ametoka hapo na watoto wake watatu. Mungu amewasaidia. Hakuna mahali ameumia, lakini Mungu amewasaidia. Ambulance imekuja imewasaidia, wamepelekwa hospitali. Sisi mimi naweza sema Mungu wacha tu awasaidie wale ambao wameumia. Kama kuna maumivu ya ndani, Mungu awasaidie. Kuna mama kuna mama alisema eh, am, ati, ati gari imekosa breki, wakamwambia simamisha hiyo gari hapo. Jamaa hakusikia. Lakini sasa ukiona gari imekosa breki na iko kwa mteremko, hakuna njia nyingine unaweza simamisha hiyo gari, hakuna. Na hiyo gari ni automatic. Sasa hiyo gari automatic ikitoka kama imekuja hivi, hiyo ni kumaliza watu. Lakini amejaribu, driver amejaribu, hakugonga mtu yoyote, ni ukuta tu na hiyo mlango ndio imefanya wameumia. Alibeba, alitoka pale ndani, lakini miguu miguu ndio ilikuwa na shida, lakini hata kutolewa ndani ya gari walipasua hiyo milango ndio wakachomoa yeye kutoka ndani, ndio akabebwa kutoka hapo ndani akaweka kwa ambulance akapelekwa hospitali. Abanto inse ya ikomi nigo babwateranigwe ase omobasokano oyio, naende nigo banyare koba bagoikigwa ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital, ase bagendererete konyara koba bakonyora obogwenia, nonya nabo nigo omonto onde bwensi atatoka oyio onyare koba kagosiria obogima bwaye. Egari eyio yabutoka chibreki korwa igoro aria, yacha rioka yarunda yasoa gochia ime aria amafuta ime, yasoa mpaka nyomba ime. Na abanto barenge ime nabo twatema koba safe onde taiyo oba kagosira, mbanyora chingoma nke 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 nke. Ake igo ambulance nabo yacha yabakonya, bairwa nyagitari ase obobweni. Nkoripoti ya Getembe korwa ase ensemo y'amagacho y'omochie.